foto anu hitam. Hitam juga foto. Eh, iya. Aku. Araq aku, araq. Setelah malam ini, malam ke-27, di mana lampu Dilah Jojor dinyalakan. Karena menurut Ayat. Ah, binjat nih. Ndeqn pawai pagu, Ani. Hah? Ndeqn pawai pagu. Ndeqn pawai ni. Ndeqn. Lebih di sebab dengan kepeng. Kepeng. Kepala dengan kepeng.